la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takulandirani pano pa Tilankhuleni Ambuye. Lero pamene tikuchita chaka chachikulu cha Amayi Mariya wodala amene ali amayi a Ambuye athu Yesu Khristu komanso amayi a mpingo. Mawu oyamba akuchokera m'buku la ntchito za atumwi mutu 1 ndi 12 kulekeza 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mayi Olive Makuwira kuchokera ku Nsanje Parish mu Diocese ya Chikwawa. Ndipo uthenga umene tikuwerenga pa chaka chimenechi ndi ochokera pa Yohane mutu 19 ndime ya 25 kulekeza ya 34. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi a Monsignor Patrick Tawale kuchokera ku St. Andrew Kagwa Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Tiwerenga ntchito za atumwi. Ntchito za atumwi mutu 1 kuyambira ndime yoyamba mpaka na ndime ya 14. Aterofiyo. M'buku langa loyamba lija ndinakulemberani za zonse zimene Yesu ankachita ndi kuphunzitsa kuyambira pachiyambi kufikira tsiku limene anatengedwa kupita kumwamba. Mwamphamvu ya Mzimu Woyera anali atauza atumwi amene anawasankha aja zoti iwo adzachite. Iye ataphedwa adadzionetsa wamoyo kwa iwo mwa njira zambiri zosimikizika. Anawaonekera nalankhula nawo za ufumu wa Mulungu masiku 40. Pamene anali nawo pamodzi, Yesu anawalamula kuti musachoke mu Yerusalemu, koma mudikire mphatso imene Atate anandilonjeza, monga ndinakuwuzani. Pajatu Yohane ankabatiza ndi madzi, koma pasanapite masiku ambiri inu mudzabatizidwa ndi Mzimu Woyera. Tsono atumwi aja adamfunsa Yesu kuti, Ambuye, kodi ino ndiyo nthawi yoti mukhazikisenso ufumu wanu mu Israeli? Iye adati, si ntchito yanu kuti mudziwe nthawi kapena nyengo pamene zidzachitike zimene Atate adadzakhazikitsa mwa mphamvu yawo. Koma mudzalandira mphamvu ya Mzimu Woyera akadzabwera pa inu, ndipo mudzakhala mboni zanga ku Yerusalemu, ku Yudeya ndi ku Samariya konse, mpaka ku malekezero a dziko lapansi. Atanena zimenezi, Yesu anatengedwa kupita kumwamba, iwo ali kupenya. Ndipo mtambo udamulandira nkumbisa, iwo osamuonanso. Mmene atumwi aja ankayang'anitsitsabe kumwamba iye akupita, mwadzidzidzi anthu awiri ovala zoyera adayimirira pambali pawo. Anthuwo adawafunsa kuti, inu anthu a ku Galileya, mwatani mwangoti chilili pamenepa mukumayang'ana kumwamba? Yesu amene watengedwa kuchokera pakati panu kupita kumwamba adzabweranso
monga momwe mwamuonera akupita kumwambako. Tsono atumwi aja anabwerera ku Yerusalemu kuchokera phiri la Olivi. Mtunda wake kuchokera ku Yerusalemu ngosakwanira ngakhale mtunda umodzi. Atalowa mu mzindamo, adakwera ku chipinda cha mmwamba kumene ankakhala. Panali Petro, Yohane, Yakobe ndi Andreya, Filipo ndi Tomasi, Bartolomeyo ndi Mateyo, Yakobe mwana wa Alifeyo ndi Simoni wachipani cha ndale cha Azelote, ndiponso Yudasi mwana wa Yakobe. Onsewa ankalimbikira kupemphera ndi mtima umodzi, pamodzi ndi akazi ena, ndi Mariya amayi ake a Yesu, ndiponso abale ake a Yesu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Uthenga Woyera monga adalembera Yohane. Ulemu kwa inu Ambuye. Pafupi ndi mtanda wa Yesu padali amayi ake ndi m'bale wa amayi akewo, Mariya mkazi wa Kleopa ndi Mariya wa ku Magadala. Pamene Yesu adaona amayi ake ndi ophunzira uja amene iye ankamukonda kwambiri akuyimirira pafupi, adauza amayi ake kuti, "Mayi, nayu mwana wanu." Adauzanso ophunzirayo kuti, "Nawo amayi ako." Ndipo kuyambira pamenepo ophunzirayo adawatenga amayiwo kumakawasamala kwawo. Yesu adadziwa kuti tsopano zonse wakwaniritsa, tsono kuti zipherezere zimene malembo adanena, iye adati, "Ndili ndi ludzu." Pomwepo panali mbiya yodzaza ndi vinyo wosasa. Asilikali aja adaviyika chinkhupule mvinyo wosasayo nkuchitsomeka kukamtengo ka hisope nachifikitsa pakamwa pake. Yesu atalandira vinyo wosasayo adati, "Zonse ndakwaniritsa." Kenaka adaweramitsa mutu napereka mzimu. Linali tsiku lokonzekera chikondwerero cha Pasaka. Akulu a Ayuda sadafune kuti mitemboyo ikhalebe pa mtanda pa tsiku la Sabata, chifukwa la Sabata limenelo linali lalikulu. N'chifukwa chake adakapempha Pilato kuti alamule kuti akathyole miyendo ya anthu opachikidwa aja nkuwachotsa. Tsono asilikali adabwera nathyola miyendo ya mmodzi mwa awiri aja amene adapachikidwa pamodzi ndi Yesu. Adateronso ndi mnzake uja, koma pamene adafika pa Yesu poona kuti wafa kale sadathyole miyendo yake. Koma mmodzi mwa asilikali aja adamubaya m'nthiti mwake ndi mkondo, ndipo nthawi yomweyo mudatuluka magazi ndi madzi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, lero tikuchita chaka cha amayi Mariya wodala, amayi ampingo. Amayi Mariya anali munthu ngati ife tonse, koma adasankhidwa ndi Mulungu kuti akhale amayi a Ambuye Yesu Mpulumutsi, nthawi yomweyo kukhalanso amayi ampingo, chifukwa chakuti Mulungu adawakonda amayi Mariya. Phunziro kwa ife lakuti tonsefe Mulungu amatikonda
ndipo amatisankha, amatipatsa maudindo osiyanasiyana, osati chifukwa kuti ndife abwino kupambana anthu ena, koma chifukwa chakuti iyeyo amatikonda. Tsono poyang'anira chikondi cha Ambuye Mulungu pa ife tonse mmodzimmodzi, tikuona kuti kwa ife ngati ophunzira ake a Ambuye Yesu, olengedwa mchifaniziro cha Mulungu, chauta amatipatsa maudindo osiyanasiyana. Ndipo phunziro limene tingapezeko lero kuchokera kwa amayi athu Mariya, amene ali munthu ngati ife tomwe, ndilakuti tiyenera kukhala anthu oleza mtima, anthu amene ali ndi chikhulupiriro champhamvu, anthu amene ali ndi moyo wachikondi, chikondi chake chopanda malire ngati cha amayi Mariya. Ndipo Ambuye Yesu mpulumutsi wathu anaonetsa kudekhanso mtima kwawo monga adachitira amayi athu Mariya. Adaonetsa kukhala munthu wachikondi, woleza mtima, ndipo tikatero ifeyo tidzayenda m'mapazi mwa Ambuye Yesu monga adachitira amayi athu Mariya. Chikhristu chenicheni ndi chimenechi. Ndipo lero pamene tikuchita chaka cha amayi Mariya odala, amayi ampingo, amayi a Ambuye Yesu, tiyeni tiphunzireko kukhala ndi makhalidwe oterewa. Amen.